Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur kehadirat Allah yang masih memanjangkan umur kita seberataan, melimpahkan kesehatan, keafiatan sehingga diperjumpakan lagi di majelis ilmu, majelis ta'lim yang kita berharap mudah-mudahan seberataan barakah sebab hadir majelis ilmu, segala macam pintu kebaikan-kebaikan dibuka lebar dan dipermudah oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Melanjutkan kitab Ihya'ul Mayit susunan Al-Imam Abdurrahman As-Sayuti. Pertemuan terakhir kita membaca hadits yang keempat. Hari ini masuk pada hadits yang kelima, al-haditsul khamis. Akhraja Muslimun wa Tirmidzi wa Nasa'i an Zaid ibn Arqam radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala udzakkirukumullah fi ahli baiti. Hadits yang kelima diriwayatkan oleh Imam Muslim, begitu pula Imam Tirmidzi dan Imam An-Nasa'i melalui sahabat Nabi Zaid bin Arqam bahwasanya sungguh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, udzakkirukumullah fi ahli baiti. Aku ingatkan kalian untuk bertakwa kepada Allah Aku ingatkan kalian untuk bertakwa kepada Allah atau untuk takut kepada Allah fi ahli baiti, dalam bujur-bujur menjaga dan menghormati ahlul baitku. Aku ingatkan kalian untuk bertakwa kepada Allah dalam bentuk menjaga dan menghormati keluargaku atau ahlul baitku, ujar Nabi. Hadits kelima ini bahasa nyaman supaya dipahaminya kayak ini. Maksud Nabi, wahai umatku sekalian, bertakwalah kalian kepada Allah bujur-bujur. Taati bujur perintah Allah. Takutanlah bebuhan ikam bujur-bujur kepada Allah Ta'ala dengan cara menjaga dan menghormati keluargaku. Artinya, la tu'dhuhum, kalian wahai umatku, apabila bujur bertakwa kepada Allah, jangan ganggu keluargaku.
hormati keluargaku. Makanya jar ulama maknanya ittaqullah wa la tu'dhuhum wahfadhuhum. Bertakwalah kalian kepada Allah, jangan ganggu keluarga Nabi dan jaga mereka bujur-bujur. Urusan bertakwa pada Allah dikaitakan Nabi dalam menjaga dan menghormati darah daging sidin, keluarga sidin. Itu yang dimaksud hadits yang kelima. Hadits yang keenam, al-hadits sadis. Akhrajahu at-Tirmidzi wa hassanahu wal hakimu an Zaid ibn Arqam radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inni tarikun fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di kitab Allah wa itrati ahla baiti walan yatafarraqa hatta yarida alayya al-hawda fanzuru kaifa tukhallifuni fihima. Hadis yang keenam diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi wa hassanahu, dan Imam Tirmidzi menggolongkan sanad hadis ini hadis hasan, artinya kuat, bukan hadis dhaif atau lemah. Sanadnya bagus, hasan, kawa diperpegangi, maksud Imam Tirmidzi. Wal hakimu, begitu pula Imam Hakim meriwayatkan hadis yang sama. An Zaidin, melalui sahabat Nabi bernama Zaid ibni Arqam. Zaid bin Arqam berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwa Rasulullah bersabda. Artinya Sayyidina Zaid bin Arqam ini mendengar Nabi menyabdaakan hadis ini. Rasulullah bersabda, inni tarikun fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di. Yang kada berharakat kitabnya harakati itu. Inni di atas nun tasydid. Tarikun fikum ma in tamassaktum, di atas sin ada tasydid, wazan tafa'ala. Bihi lan tadillu, di atas lam sebelum waw tasydid, lan tadillu ba'di. Ujar Nabi, inni, sesungguhnya diriku. Nabi pertegas dengan taukid. Sesungguhnya diriku tarikun fikum, meninggalkan untuk kalian wahai umatku. Aku tinggalkan pada kalian. Sebagian mengartikan aku titipkan pada kalian, karena meninggalkan itu menitip artinya. Apa bahasa Banjar menitip itu? Umpat ma'andak, meninggal. Inni tarikun fikum, sesungguhnya aku menitipkan pada kalian, meninggalkan untuk kalian. Ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di, sesuatu yang apabila kalian pegang teguh
sesuatu yang apabila kalian pegang teguh, bujur-bujur bepingkut buah nikam, lan tadillu ba'di, kalian umatku tidak akan tersesat. Apabila dipingkuti, kalian tidak akan tersesat. Kitab Allah yang pertama nang dititipkan Nabi, kitab Allah. Maf'ul karena tarikun ismun ya'mal amal al-fi'il. Kitab Allah dibaca fathah. Yang pertama aku tinggal, aku titipkan jar Nabi Al-Quran. Isi kandungan Al-Quran itu amun dipingkuti, yaitu ilmu-ilmu agama. Babuhan nikam kada tersesat. Kitab Allah yang pertama Al-Quran. Yang kedua wa'itrati, dan keturunanku, ahla baiti, yang mana mereka keluargaku. Keturunanku ahla baiti, yang mana mereka adalah ahlul baitku. Ini nang ditinggal Nabi dua buting, Al-Quran dan keturunanku, yang mana mereka keluargaku, ahlul baitku. Walan yatafarraqa, dan Al-Quran serta ahlul baitku, dan Al-Quran serta ahlul baitku, sambil tulis, lan yatafarraqa, keduanya tidak akan terpisah. Keduanya tidak akan terpisah. Hatta yarida alayya al-hawda, sampai kelak hari kiamat, sampai menuju telagaku. Keduanya tidak akan terpisah sampai kelak hari kiamat menuju telagaku. Fanduru, maka renungkanlah, perhatikanlah, sama, maka perhatikanlah, kaifa tukhallifuni, di atas lam ada tasydid, kaifa tukhallifuni fihima, maka perhatikanlah bagaimana kalian semua menyikapi terhadap keduanya. Bagaimana kalian semua menyikapi kepada keduanya. Dengarkan penjelasan ulun hadits ke-6, jangan salah-salah paham. Riwayat Imam Tirmidzi dan sanadnya hasan, baik, bagus, jayyid. Begitu pula Imam Hakim meriwayatkan
melalui sahabat Nabi Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inni tarikun fikum." Sesungguhnya aku tinggalkan bagi kalian, wahai umatku, ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di. Sesuatu yang apabila kalian berpegang teguh, lan tadillu ba'di, kalian tidak bakal tersesat setelahku, jar Nabi. Jaminan berarti dari apabila bujur berpegang teguh dengan apa yang dititip Nabi ini, kita kada bakal tersesat. Jaminan dari Nabi langsung. Kitab Allah yang pertama Al-Quran. Kayak apa bentuk berpegang teguhnya kita dengan Al-Quran? Kan tadi kalau bepingkut bujur kada sesat kita. Kayak apa bentuk berpegang teguh lawan Al-Quran? Adalah ma'amalakan kandungan-kandungan isi Al-Quran. Berpegang teguh lawan Al-Quran itu bukan Al-Qurannya pian ingkuti, kada. Al-Quran harus di rumah, diandak di lamari. Itu berpegang teguh, kada kayak itu. Berpegang teguh lawan Al-Quran artinya ma'amalakan kandungan ajaran Al-Quran. Kayak apa kandungan Al-Quran itu? Semua bab agama ada dalam Al-Quran. Fikihnya, aturan syariat, halal dan haram, masalah juga penyakit-penyakit hati yang diancam di Al-Quran, hindari. Ilmu tasawuf dalam Al-Quran ada juga kandungannya. Ibrah-ibrah kisah-kisah nabi-nabi terdahulu nang kawa diambil pelajaran ada juga. Berpegang teguh lawan Al-Quran artinya berpegang teguh dengan ajaran Islam. Kenapa? Intisari ajaran Islam ada dalam Al-Quran. Bahasa yang lebih ringkasnya berpegang teguh dengan Al-Quran adalah pian berpegang teguh dengan ajaran ulama, ajaran orang-orang alim nang ilmunya bersambung dari guru ke guru, guru ke guru, sampai sahabat, sampai Rasul sallallahu alaihi wasallam. Syariat, tasawuf itu kandungan Al-Quran. Ma'amalakan itu bujur-bujur, itulah bentuk tamassuk, berpegang teguhnya kita lawan Al-Quran. Ma'umpati aturan-aturan isi Al-Quran. Artinya ma'umpati papadahan ulama nang bujur ulama, itulah bentuk berpegang teguh lawan Al-Quran. Karena kita paham kondisi orang awam kada berataan alim. Kada kawa mereka membaca Al-Quran seorang kemudian ma'amalakan. Harus ditunjang tafsir, ditunjang ilmu hadis, asbabun nuzul, asbabul wurud, banyak. Harus inya pelajari, hanya kawa belajaran Al-Quran bujur-bujur. Karena inya awam, kada paham, simpelnya patuhi papadahan ulama. Itulah bagi orang awam bertamasuk berpegang teguh lawan Al-Quran. Yang kedua dititip oleh Nabi, ditinggal oleh Nabi, itrati ahla baiti. Apa? Keturunanku yang mana mereka keluargaku, jar Nabi. Artinya kalau pian hendak selamat kada tersesat, hendak selamat bujur kada tersesat, meninggal husnul khatimah, masuk surga,
ingkuti dua buting ni bujur-bujur. Apa? Papadahan ulama nang bujur ulama, dan mendekatlah dengan ahlul bait Nabi. Kenali mereka, cintai mereka, hormati mereka. Papadahan ulama halal haram syariat gawi pegang teguh ahlul bait paraki, habaib paraki. Cintai, hormati, layani, berbuat baiklah pada mereka. Terus ini dua pian pegang sampai dibawa mati, husnul khatimah pian. Akan lebih mudah lagi berpegang pada dua buting ini apabila ulamanya sendiri ahlul bait. Kitabullah, ulamanya sendiri adalah habib ahlul bait. Papadahan sidin ingkuti yang sesuai dengan ilmu ulama dan sidin belajar alim bujur, sidinnya ingkuti pulang. Praktis. Kalau tadi kan ulama yang bukan ahlul bait umpati sebuting dapian bertamasuk berpegang teguh. Papadahan sidin halal haram gawi. Yang halal gawi, yang haram hindari maksudnya. Ada ahlul bait di kampung kita bujur-bujur jaga sidin. Bujur-bujur jadiakan sidin orang nang kawa memberi papadahan juga. Hormati sidin. Ilmu ulama gawi, ahlul bait paraki. Tadua tercabang nih. Lebih afdol lagi kalau ulamanya sendiri dari kalangan ahlul bait. Papadahan sidin kawa diingkuti dan sidinnya sendiri darah daging Nabi. Keduanya lengkap. Tamasuk dengan keduanya. Tamasuk berpegang teguh dengan keduanya. Ingatkan harus dua ini. Kalau pian berpegang teguh lawan ahlul baitnya aja, nangaran ahlul bait ini kada berataan alim. Habaib itu kada berataan berilmu. Ada nang awam, ada nang kada bisa bebacaan, membaca doa tersalah-salah, lumrah biasa. Ada nang masih jiwa kekanak-kanakan, ada nang mecal, ada nang mengalihi. Artinya kalau bertemu ahlul bait yang kaya itu kada kawa diingkuti pelajarannya, hormati, bepingkut lawan ulama untuk urusan praktek syariat halal dan haram. Ulama ingkuti papadahan. Bertamu ahlul bait nang awam biasa wajib menghormati. Tapi kalau hal-hal negatif nang digawi oleh ahlul bait jangan diumpati. Karena kada semua ahlul bait itu ulama pulang. Tapi kalau ada ahlul bait habib alim pulang, bepingkut lawan sidin sebuting bagaikan bepingkut dua, kitabullah dan itrah tadi. Tapi kalau ahlul baitnya kada alim, ulun ulangi, pian cari pelengkap kitabullah, apa? Ulama yang kawa diingkuti papadahan ilmunya sambil mengikuti ahlul bait tadi dengan menjaga hubungan baik lawan sidin. Dan kayak itu praktek-praktek tuan guru di Banjar kita lihat. Bebuhan umat mengumpati tuan guru dalam keilmuan. Halal haram taat lawan tuan gurunya. Ahlul bait Nabi para habaib dihormati sambil mengakrabi dengan para habaib. Keduanya mereka berpingkut. Urusan amaliyah lawan tuan guru karena sidin berilmu. Kitabullah nang sidin sampaikan. Ahlul baitnya diingkuti dengan inya menjalin komunikasi yang baik, berkenalan, mengakrabi. Lalu keduanya inya ingkuti. Begitu sistem tuan guru zaman dahulu hendak menyelamatkan umat. Kada kawa sidin sorangan karena sidin berbicara kitabullah aja, sedangkan Nabi menitipkan dua. Di samping kitabullah ada itra ahlul bait. Lalu tuan guru biasanya disandingkan dalam pengajian mereka habaib kiri kanan banyak, iyalah. Supaya dalam keilmuan mengikuti papadahan si tuan guru kitabullah nang satu
dalam bepingkut ahlul bait hormati habaib nang para lawan tuan guru tadi. Lalu paket pun lengkap, keduanya tapingkuti umat. Lalu umat pun bisa salamatan kada sesat. Begitu konsep tuan guru nang bujur-bujur alim dan mahabbah dengan ahlul bait. Pahamlah? Tapi kalau ada habib sendiri alim dan inya bagaikan tuan guru, kadang alih umat bepingkut. Kitabullah di situ juga bepingkut. Kemudian itrah ahlul bait Nabi lawan sidin juga bepingkut, lebih ringkas. Paham? Hadis yang ketujuh, al haditsus sabi'. Kira-kira paham penjelasan lu tadi lah? Hadis yang ketujuh, akhraja Abdun Ibnu Humaidin fi musnadihi an Zaidin ibn Thabit radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inni tarikun fikum ma in tamassaktum bihi ba'di lan tadillu, kitaballahi wa itrati ahla baiti, innahuma lan yatafarraqa hatta yarida alayya al-hawda. Hadis ketujuh ini sama, tapi riwayatnya bukan Zaid bin Arqam, tapi Zaid bin Thabit. Kemungkinan besar ketika hadis ini diucapkan oleh Rasulullah, yang mendengar bukan seikung sahabat. Ada di situ Zaid bin Arqam, ada Zaid bin Thabit dan sahabat lain. Diriwayatkan dari Abdun ibn Humaid dalam musnadnya, artinya ulama hadis Abdun bin Humaid, melalui Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu. Sayyidina Zaid bin Thabit berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda, inni tarikun fikum, sesungguhnya aku tinggalkan bagi kalian, ma in tamassaktum bihi ba'di, sesuatu yang apabila kalian berpegang teguh dengannya setelah aku wafat. Ada tambahan ba'di di sini. Yang keenam tadi riwayat Zaid bin Arqam, kada ada lafaz ba'dinya, tapi kurang lebih maknanya. Ma in tamassaktum bihi ba'di, sesuatu yang apabila kalian berpegang teguh setelahku, lan tadillu, kalian tidak akan tersesat. Ba'dinya sebelum lan tadillu, kalau tadi kan sesudah. Maknanya sama. Apa sesuatu tadi? Kitab Allah. Yang pertama Al-Quran, artinya ilmu agama. Itu inti dari kitab Allah, ilmu agama Islam. Dan ilmu agama Islam kayak apa bentuk kita berpegang teguhnya? Dengan mendengarkan ilmu tersebut dari papadahan ulama, mengikuti papadahan ulama, papadahannya diikuti. Karena papadahan sidin, kandungan ilmu nang diambil dari guru sidin, dari guru sidin, dari guru sidin, bersambung pada sahabat, pada Nabi. Papadahan itulah kitabullah, isi kandungan Al-Quran, yaitu ilmu agama Islam. Wa itrati ahla baiti, yang kedua pingkuti, bujur-bujur, itrati, keturunanku, ahla baiti, yang mana mereka keluargaku. Sama penjelasannya kayak tadi. Berpegang teguhnya kita dengan kitabullah, dengan belajar ilmu agama, mendengarkan papadahan ulama nang bujur ulama, pakai itu bentuk berpegang teguh. Kada cukup itu, tambahi berpegang teguh dengan titipan yang kedua, keturunan Nabi, ahlul bait Nabi. Kayak apa berpegang teguh lawan mereka? Dengan menghormati, dengan mengakrabi, mencintai, melayani, mahabbah dan mawaddah kepada mereka. Dan kalau habibnya sendiri ulama, lebih ringkas. Kitabullah ada pada sidin, yaitu ilmu agama yang bujur bersanad, dan sidinnya sendiri etrah,
pian maakrabi sidin, mengenal sidin, sidin kenal pian, langkap tamasuk pian, berpegang teguh pian pada keduanya. Jaminan Nabi, lan tadillu, kalian tidak tersesat. Innahuma lan yatafarraqa hatta yarida alayyal haud, dan keduanya ini yaitu Al-Quran atau ilmu agama Islam bersumber dari Al-Quran dan Ahlul Bait Nabi tidak akan terpisah kedua-duanya sampai menjumpai telaga haudku, jar Nabi. Kada kawa dipisah, pian jangan memisah. Nabi mau ucapi kada kawa terpisah, pian anak memisah. Aku anak berpegang lawan ulama aja, Ahlul Bait koler. Nabi seorang kada memisahkan keduanya sampai kiamat, kada kau dipisah aja Nabi. Kada lengkap pepegangan pian, gugur pian masih. Harus keduanya lengkap. Kitabullah pian pegang teguh, yaitu ilmu agama Islam, aturan Islam, dan pegang teguh juga Ahlul Bait. Dalam hidup pian harus ada kenal dengan habaib Ahlul Bait Nabi dan beparak sidin, saling mengenal, menghormati sidin, mencintai sidin. Langkapan, langkap papingkutan dua buting kada gugur dia. Al hadits tsamin, hadits yang ke-8. Luar biasanya lah tuan guru bahari nang bujur ulama yang alim tuh. Sidinnya sendiri menjelaskan isi kitabullah Al-Quran. Para ulama nang alim tuan guru bahari nih. Dan sidin melajari umat berpegang teguh dengan itrah Ahlul Bait Nabi juga. Dengan apa? Mengenalkan Ahlul Bait. Supaya umat ini salamatan. Ilmu kitabullah mengambil dari papadahan si tuan guru umat nih. Kemudian itrahnya dengan beparak para habaib, menjalin silaturahim yang baik dengan habaib, salamatan umat. Misi dari tuan guru tercapai apa? Supaya umat salamatan kada sesat. Kayak itu. Kalau wah ini ada juga tuan guru lawan habaib bersaing. Artinya tujuan tuan guru salah. Kalau nya bujur hendak misinya menyelamatkan umat, kada maunya menganggap habaib saingan. Karenanya wajib memperkenalkan pada umat ini itrah Ahlul Bait Nabi, nah wajib diperpegangi. Dan ini adalah titipan Nabi. Ilmu agama pian ambil, itrah pian beparak. Selamat pian kalau tuan gurunya bujur niat dan tujuan. Tapi kalau ada tuan guru bersaing lawan habaib, kada kau tuju, kenapa Habib itu masuk kampung kami? Jamaah berkurang. Wah, kacau tuan guru itu. Itu tujuan ilmunya berarti bukan untuk menyelamatkan umat, tapi apa? Untuk umat menyembah inya. Bahaya nang itu. Pahamlah umat menyembah inya, artinya supaya umat berparak inya aja, jangan yang lain. Bukan hendak menyelamatkan umat, tapi hendak menyamani inya nang itu tuh. Kalau tuan guru nang lurus, nang bujur, lillah karena Allah, inya paham kewajiban mengenalkan umat pada Ahlul Bait. Kenapa? Titipan Nabi ini. Fanduru kaifa tukhallifuni fihi, ajar Nabi. Kayak apa buhan ikam nih wahai umatku ketika aku kadada, sikap ikam terhadap keluarga aku kayak apa? Tuan guru nang lurus paham itu kedua, nih pasti mengenalkan pada umat nih Ahlul Bait wajib kita ikuti. Ilmu agama wajib kita pelajari berpingkut bujur-bujur, Ahlul Bait berpingkut juga kita lawan buahnya dengan menjalin komunikasi baik lawan buahnya. Papingkutannya harus dua, amun sebuting dah gugur. Kada kuat menyandang awak kita nang barat, tapi ketika tangan kiri kanan berpingkut dua pingkutan, kuat bertahan itu husnul khatimah gitu. Kira-kira paham? Betul kada baju. Hadits yang ke-8, al-hadits tsamin. Akhraja Ahmad wa Abu Ya'la an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala
Inni ushiku an ud'a fa ujib wa inni tarikun fikum ats-tsaqalaini kitab Allah wa itrati ala baiti wa innal latifal khabira khabbarani annahuma lan yatafarraqa hatta yarida alayya al-hawda fanzuru kaifa tukhallifuni fihima. Hadits ke-8 diriwayatkan Imam Ahmad dan Abu Ya'la melalui Abu Sa'id Al-Khudri. 3 dah sahabat. Zaid bin Arqam, Zaid bin Thabit, sekarang Abu Sa'id Al-Khudri. Artinya ketika Nabi menyampaikan hadits ini, yang hadir dari sahabat banyak. Masing-masing hafal hadits ini. Bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inni ushiku an ud'a." Saya sebentar lagi dipanggil, ujar Nabi. Artinya ini detik-detik atau hari-hari ketika Rasulullah parak meninggal dunia. Inni ushiku an ud'a. Sebentar lagi saya dipanggil, Nabi. Sebentar lagi saya wafat, maksud Nabi. Fa ujib, dan saya akan menepati panggilan tersebut. Nabi mahabari pada sahabat, satu mat lagi umur ulun ni kada lawas, gitu nah. Paham lah? Wa inni tarikun fikum, hanya dilanjutkan kayak tadi. Sesungguhnya aku tinggalkan bagi kalian at-tsaqalaini, 2 pusaka. Nah, ini ada lafaz at-tsaqalain pulang. Kalau yang tadi Zaid bin Thabit, Zaid bin Arqam, kada ada lafaz ini. At-tsaqalaini, sesuatu yang berat. Sebagian menerjemahkan 2 pusaka. 2 hal yang berat. Aku titipkan, aku tinggal pada kalian, jar Nabi. Pertama, kitab Allah, Al-Quran, atau ilmu agama yang sumbernya dari Al-Quran. Wa itrati, dan yang kedua, pusaka kedua, hal yang kedua berat adalah keturunanku, ahlul baitku, jar Nabi. Wa innal latifal khabira, dan sesungguhnya Allah yang maha lembut lagi maha mengetahui, khabbarani, telah mengkabarkan kepadaku. Sesungguhnya Allah yang maha lembut maha mengetahui telah mengkabarkan kepadaku annahuma, bahwa kitabullah dan ahlul baitku lan yatafarraqa, kada bakal terpisah hatta yarida alayal hawda, sampai menjumpai telagaku hari kiamat. Fanzuru, maka perhatikanlah, kaifa tukhallifuni fihima, bagaimana kalian menyikapi keduanya setelah aku wafat, maksud Nabi. La ilaha illallah. Fanzuru, perhatikanlah, kaifa tukhallifuni fihima, bagaimana kalian menyikapi keduanya atau menghadapi keduanya setelah aku wafat. Kayak apa kita terhadap ilmu agama, mau kada berpegang teguh. Yang kedua, kayak apa kita terhadap darah daging Nabi, ahlul bait Nabi, menjalin silaturahim yang baik, kada lawan buahnya. Unduru, perhatikan itu ya Nabi. Ingat, ini 2 yang Allah sendiri mengkabarkan, lan yatafarraqa, kada kau dipisah sampai kiamat, kada kau dipisah. Pian jangan memisah. Allah sendiri mahabari kada kawat terpisah keduanya. Piannya jangan hendak memisahkan.
Aku anak berpegang teguh lawan alim ulama aja, adu sagin beparak habaib itu. Itu pian memisah. Ada cukup pingkutan itu, gugur. Ibarat di tepi jurang berpingkut tangan sebuting, tak gugur. Tapi pian seorang memisah, Allah kada memisah. Aku cukup berpegang teguh lawan alim ulama, lawan habaib kada tahu manahu. Luput. Begitu pula pian berpegang teguh lawan habaib aja. Aku cinta habaib, cinta dzurriat Nabi, cinta ahlul bait Nabi, tapi pian kada karuan tampuh dalam mengamalkan ilmu agama. Kurang juga. Sembahyang kada sembahyangan. Sembahyang ditinggal, puasa kada puasa Ramadan. Yang haram ditutui terus. Tapi ulun cinta lawan habaib, kurang masih. Artinya pian kada berpingkut dengan kitabullah tadi, ilmu agama yang pertama. Kurang juga. Bahaya juga. Pahamlah? Keduanya harus lengkap, dan begitulah luar biasanya ajar ulun tuan guru bahari paham bujur sidin nang kayak ini. Paket ini harus dua. Sidin menyampaikan kandungan ilmu agama kitabullah agar umat berpingkut selamat. Sidin mengenalkan sekaligus habaib, nih ahlul bait Nabi, darah daging Nabi, wajib dicintai, pingkuti mereka, jalin silaturahim yang baik, himungakan mereka, ini itu, mereka harus dijaga hubungan antar kita umat dengan mereka. Kitabullah tersampaikan, umat berpingkut tahu halal haram, umat pun kena dengan habaib, baik berkomunikasi dengan dzurriat, keduanya lah umat mengikuti salamatan umat. Itu target ulama, tuan guru nang alim bujur ulama bahari. Salamatan nang umat. Kadang awal berpingkut sebuting aja, gugur bisa. Aku hendak lawan tuan guru aja, lawan habaib kada penting. Pagarang habaibnya itu mengalihi ya. Macam-macam kelakuan sama kayak kita. Ya bakantuk bau juga aja. Waduh. Oh my. Kan ada nang itu ada apa gerang. Yang penting takwanya aja. Bahaya. Ini paket kadang-kadang dipisah keduanya. Ilmu agama dengan ahlul bait ini kadang-kadang dipisah. Makanya habaib nang bujur-bujur meneladani salaf, mereka harus dua paket ini ada pada dirinya seorang. Sidinnya jadi alim harus, sehingga bisa menyampaikan isi kandungan kitabullah. Sidinnya sendiri darah daging Nabi, nyaman umat salamat berpingkut lawan sidin. Begitulah sejarah para habaib, datu-datu kami yang wali-wali di Hadramut di Yaman. Tidaklah menggapai umur 7 tahun kecuali hafal Quran. Wulida fi Tarim wa hafizal Quran al-azim. Lahir di Tarim dan hafal Al-Quran. Kemudian menguasai banyak kitab. Sidinnya sudah ahlul bait, sidin juga nang sebagai penyampai kitabullah. Nyaman umat kada uyuh tapi pisah-pisah berpingkut sebuting salaman. Kayak itu. Makanya para habaib sendiri sebisa mungkin usahakan teladani kakek moyangnya. Kayak apa pedatuannya nang wali-wali. Jangan sekedar membanggakan datuk wali, ikan bang. Harus terdorong setidaknya mengumpati supaya umat selamat. Tujuan kita umat supaya selamat, itu aja. Jangan neko-neko macam-macam. Kayak apa orang bepara kita inya selamat. Dua paket tak ikuti, kitabullah dan itrah. Jangan agar umat bepara kita aja. Tapi kayak apa cara umat bepara kita menjadi sebabnya selamat ke itu nah. Dan inilah agenda para habaib di Hadramut, wali-wali besar kakek moyang kami. Rata-rata menjadi dua paket yang ada pada satu orang. Kitabullah sidin sampaikan, ilmu agama disebarluaskan, halal haram dijelaskan pada umat sehingga umat tercerahkan dan umat berpingkut lawan sidinnya. Menjalin komunikasi silaturahim lawan sidinnya. Dua paket pada satu orang, nyaman umat selamatan. Itulah agenda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fanzuru kaifa tukhallifuni fihima. Perhatikan jar Nabi kayak apa buhan ikam umatku
berpegang teguh atau menyikapi kepada keduanya. Mudah-mudahan yang kita baca hari ini membawa kebaikan dan keberkahan, dan mudah-mudahan apa yang ulun jelaskan bisa dipahami. Amin ya rabbal alamin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi fakkina wa fakki ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'alil qutri undha wa dhakar, Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama, warzuqil kulla halalan daima wa akhilla atqiya'a ulama, na'dha bil khairi wa nukfa kulla syar, Rabbana aslih lana kulla syu'un wa aqirra birridha minkal uyun, waqdi anna Rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun, waghfir istur anta akram man satar, wa salatullahi tagsha Mustafa man ilal haqqi da'ana wal wafa, bi kitabin fihi linnasi shifa, wa alal alil kirami syurafa, wa alal sabil masabihil ghurar, Allahumma hadina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak, wa la tuwallina waliyan siwak, wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak, wa hasbunallah wa ni'mal wakil, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.